Dayaw unay iti Dios ay ayatin nga kakabsat na imbag kinaragsak nga aldaw kay amin namin. Kaya't kuman nga i-share iti nabalaygi kinaragsak nga pannakaangay iti convention dita syudad iti Tuguegarao City Cagayan idadaolwan ni Bishop Reverend Kenneth Cortez. Ket agyamyaman kamilo unay kini Apo Dios gapo iti nabalaygi nga convention. Kang runaan na kadagitay imay timmabuno, imay naki-convention nga kamkamang iti iglesia ti Dios nga ti bibiyag. Kadagitay patak nga ma iti grupo iti Team Guapo idadolwan ni Brother Timmy Garcia. Agyamyaman kami kada kayo nga amma numan pay natataeng kayo ngem kada kami da kayo iti proud mate ngamin nakapigpig sa kayo pay lang itatangag serserbi kini Apo Dios. Gapo iti kaadu nga bendisyon iti Apo